Hwnkhe chwng sai mano miya phuru 34, second o 34. Hwnkhe chwng miya phuru nono rwliya target, tarpor target tongmani je 9, 4 tai 2 tai 7. Oroni house ending o hwnkhe thikno 4 pai rwkha. Hwnkhe kok kwrwi tini ni chwng house ending khe only duita wngnai, hwnkhe 2 tai 7. Hwnkhe norok 2 tai 7 nugwi mankha na house tai ending o. Hwnkhe norok thangwi mano house tai ending 2 tai 7 ni o. Hwnkhe obono target norok try khai mano ba oroni bai milikha hwnkhe norok try khaidi. Hwnkhe aboni bisingo chwng norokno rwnai 43, 33, 44. Obono target. Hwnkhe je chajaknai borok play khaidi. Tarpore chwng oro nai, chwng oro formula kaisa nainai 3 4 by 3 4 hwnkhe kwswk 8 tai 6 hwnkhe 68 86. Obo bo norok play khai mano, omo target. Hwnkhe aboni pore norokno rwnai, aboni pore o tongo 3 4 by 3 4 no chwng khaikha hwnkhe 7 7 7 4 4 hwnkhe 44 no. Hwnkhe norok 44 tei 33 hwnkhe nugwi mano. Hwnkhe friends, tabuk chwng nailainai je thanai budbar o tamo phai. Hwnkhe thanai budbar o wngkha tei chwng oro ni simi naikha wngkha 1, 2, tarpore 18 tarik ni 6 4 phaio tei 3 5 phaio. Hwnkhe chwng 3 5 tei 6 4, 6 4, 3 5, tarpore 5 3, 4 6. Obono play khaina nangnai norokno target tika o thangna muchungkhe norok thangwi mano. Hwnkhe tarpore chwng nainai thanai 25 tarik o tamo phai. Hwnkhe chwng naiwi mano oro 25 tarik o khela bondo. Hwnkhe chwng 26 tarik no romkha hwnkhe 26 hwnkhe 71 tei 20, 71 20. Hwnkhe o target 2 tei 7 no hwnkhe norok play khai mano. Tarpore chwng tei thanai o naikha hwnkhe 25 tarik o naidi 55 20, hwnkhe 20 target mili tongo, play khai mano 20 no, hwnkhe 02. Hwnkhe nono, tarpore chwng haino hai 3 mas ni nainai, 3 mas ni no chwng naikha hwnkhe naidi 25 tarik 78 72, hwnkhe 72 27, tarpore 78 87. Hwnkhe norok nugwi mankha na, obo norok play khai mano, chini 7 loge max wng tongo. Tarpore norokno rwnai tai thangliya ayang. Tarpore chwng 3 4, 3 4 ni chwng naikha khe naidi. Oro kaisa chwng 3 4, 3 4 ba 10 10. Hwnkhe abono ulta khai khe 24. Hwnkhe 2 4 bo norok play khai mano. Hwnkhe 2 4 play khai mano ba 2 5, 2 5, 5 2 bo play khai mano. Hwnkhe norok nugwi mankha na. Tarpore chwng nainai 3 4, 3 4, 3 4, 3 4, 3 4, 3 4. 3 4, naithok 3 4, 3 4, 3 4. Hwnkhe chwng 3 4 kaisa no mankha. Hwnkhe tarpore teibo 3 4 twi tong. Nono ang swkango samani je thanai o phaikha hwnkhe 3 4 kongnai hinwi. Hwnkhe norok play khaidi je target tongmani no. Hwnkhe kha kao norok success manano hinwi. Hwnkhe tarpore chwng nai naikha khe o sapta o 1 1. Hwnkhe oro 7 2. Tarpore 7, tarpore 5, tarpore 1, tarpore 5, tarpore 4 by 6 house ending, 3 by 5 house ending, 4 by 6 house ending, tarpore 7 3 house ending, 5 house, 5 house ending, 4 by 1 house ending, 4 by 4 house ending, 3 by 3. Hinkhe chwng omo khe target khe naidi onek kisu je target o phai sokphaio. Hinkhe chwng obono twiwi main point wngkha da tabuk norokno goti. Hinkhe chwng jokhon tini 2 by 7, 2 by 7 hinkhe chini target o tamo tongnai naidi, oro 7 tongo, oro 7 tongo, oro 2, oro 7. Tarpore chwng obono target khe oro 7. Hinkhe je phaijak phaijakno chwng naikha hinkhe obo kaisa target, obo kaisa target. Hinkhe chwng oro 37 play khai mano, hinkhe 73 play khai mano, 02 play khai mano, 20 bo play khai mano, tarpore 57, 75 o play khai mano, tarpore 73, pore 37, tarpore chwng ano hai aswkno target mano, hinkhe chwng obono play khai mano, naidi 71, tarpore 70, hinkhe chwng 34 ni logi o 44 play khai mano, 33 play khai mano, 24, 42, tarpore 43 o play khai mano. Tarpore aboni loge loge chwng 30 play khai mano, 0, hinkhe 30, tarpore chwng obo mano onek kisu target khlai kha hinkhe phai mano target. Hinkhe chwng kha kao, oboni bisingo no je rimani bisingo no phainai hinwi, hinkhe play khai naidi.